Dag sy maats, speel saam met ons. Wat hoor jy? Kraak of vloei? Kraak, gryp vir jou 'n ster. Skerp of dof? Dof, maak al die sterre bymekaar. Suiwer of vals? Vals. Gedemp of duidelik? Gedemp, hoeveel sterre het jy al? Stadig of vinnig? Stadig. Klavier of fluit? Fluit, o, dis mooi. Enkel of groep? Groep. Onrustig of kalm? Kalm. Blaas of fluit? Blaas. Sag of hard? Sag. Laag of hoog? Laag. Lawaai of stil? Lawaai. Modern of klassiek? Modern. Fluister of skree? Fluister. Praat of sing? Sing. Hoeveel sterre het jy al? Kraak of vloei? Vloei. Skerp of dof? Woehoe! Skerp. Suiwer of vals? Suiwer. Gedemp of duidelik? Duidelik. Stadig of vinnig? Vinnig. Klavier of fluit? Klavier, hoeveel sterre het jy? Hello, Enkel of groep? hello, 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 hello. Enkel. Onrustig of kalm? Onrustig. Blaas of fluit? Fluit. Sag of hard? Hard. Laag of hoog? Hoog. Lawaai of stil? Stil. Modern of klassiek? Klassiek. Fluister of skree? Woehoe! Skree. Hello, Praat hello, of sing? hello, hello, hello. Praat. Hoeveel sterre het jy bymekaar gemaak? Sien jou in ons volgende video.